Республика олоҕор улахан кылаатын киллэрбит үтүө киһи аата өйгө-сүрэххэ тыыннаах Нина Иннокентьевна Протопопова үйэлээх сааһын барытын Саха сирин инники кэскилигэр анаан чахчы да холобур буолар олоҕу олорон ааста. Саха норуотун ытык киһитэ, оҕо аймах саамай чугас истиҥ доҕоро, хас да көлүөнэ холобур туттар муударай сүбэһитэ Нина Никитьевна Протопопова. Кини курдук үйэ аҥарын устата оҕо хаһыатын айымньылаах үлэтин сүрүннээбит киһини бүтүн дойду үрдүнэн булар уустук. Онтон Нина Никитьевна өссө 1958 сыллаахха оҕо хаһыатыгар үлэлии кэлэн айымньылаах аартыга арыллыбыта. Сэрии кэннэ бастакы редакторынан биллиилээх пионерскай комсомольскай үлэһит Секретарь Алексеевна Курчатова редакторынан анаммыта. Онно Секретарь Алексеевна уулусса көссөн бэҕэһээ миигин бэлэм буолкаҕыт редакторынан бигэргэттилэр. Онон дьэ давай бииргэ үлэлиэххэ, эмиэхэ кэл диэтэ. Мин буоллаҕына ол инниэр кинигит да биһиги комсомол обкомугар бииргэ үлэлээбиппит. Инньэ гынан тохсунньу маҥнайгы күнүгэр 59 сыллаахха Бэлэм буол хаһыат сэрии кэннинэ бастакы нүөмэрэ таххыбыта. Дьиэ ити кэмтэн ыла оҕо аймах үөрүүтэ кини үөрүүтэ, ыччат ситиһиитэ кини киэн тутуута буолан Бэлэм буол, Кэскил, Юность Севера хаһыаттарга биээн сыл устата кылаабынай редактордаан үүнэр көлүөнэни иитиигэ, сайыннарыыга бары билиитин, сатабылын аныыр. Онон кини салалтатынан айар редакцияҕа сылаас эйгэ олохтонон, суруналыыстар иллээх дьиэ кэргэн курдук оҕо, ыччат туһугар үлэлииллэр. Кини наһаа элбэх үлэлээх буолааччы. Ол да олорон кини хайа диэн сэҥээрэн, хас биирдии киһини оннук сэҥээрэн ыйыталаһара. Биһиги ол тыаҕа олорор дьоммут сэргэбит хайдах олороллорун, оҕобут туох ситиһиилэммитин барытын кини ыйыталаһан, дьэ ол кинилэр ситиһиилэртэн тэҥҥэ үөрэрэ. Хас биирдии киһи олоҕо бу норуот олоҕо. Ыччата күннээх кэскилэ. Нина Никитьевна ылсыбыт, сыраласпыт хайа да үлэтигэр өрүү итинник санааны тутуһара. Суруналыыстыка, уус-уран литература, ону тэҥэ киэҥ ис хоһоонноох общественнай үлэтигэр даҕаны. Чуолаан Ытык Сүбэ бэрэссэдээтэлин солбуйааччы быһыытынан оҕону өй-санаа духуобунай өттүнэн иитиигэ ыллыктаах көрүүлээҕэ. Бу Егор Афанасьевич Борисов өссө президент эрдэҕиттэн Ити боппуруоһуска хаста даҕаны пүрүөҥҥэ сылдьан, атын тэрилтэлэри кытта сибээстэһэн, бу хайаан даҕаны биһи республикаҕа ыччат хамсааһынын тэрийдэхпит табыллар диэн. Ону Егор Афанасьевич сүрдээх үчүгэйдик ылынан, онон ити хамсааһын атаҕар турда. Билигин өссө да үлэлиэхтэрэ. Этэллэр ээ, муударай уһуйааччы сирдээбит, такайбыт дьонунан үлэтэ салҕанар диэн. Нина Никитьевна төһөлөөх ыччат сүрэҕэр билии-көрүү уотун умаппыта буолуой? Билигин киниттэн уһуйуллубут хас да көлүөнэ киһи республика араас муннугар үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Студенныы диэн өссө тиийэн бу кэскил хаһыакка бастаан киниэхэ внештатнай корреспондентан хаалаан онтон дьэ үөрэхпин бүтэрэн эмиэ киниэхэ штаттаах үлэһит буолан Онно бүтүннүүтүн сүбэтинэн, аматынан, киһилии сыһыанынан уонна күннээҕи бүгүн дьону кытта үлэлэһиигэ оттон сыһыан бастакы олуктарын биир киниттэн ылбыппына күн бүгүҥҥэ диэри туһанан үлэлиирдэбит. Сирдээҕи олоҕун Саха сирин кэскилин туһугар анаабыт үтүөкэн киһи иһирэх ийэ, эйэҕэс эбээ этэ. Нина Никитьевна Советский Союз Геройа Николай Кондуковтуун ыал буолан, тапталлаах кэргэнин, Итиэннэ атын да чулуу дьон туһунан сурукка киллэрэн кинигэ оҥорон үйэтиппитэ. Маннык далааһыннаах үлэтигэр киниэхэ олоххо уҕараабат таптала уонна төрөөбүт-үөскээбит Бүлүүтүн кырылас кумахтаах кытыла күүс-уох эрчим эбэрэ. Чуолаан оҕолору кытта көрсүһүүтүн үрдээн сөбүлүүр этэ. Вот кини ити бу дойдуга бэриниилээх буолууну патриотическай вот иитиигэ туох да сүрдээх улахан өҥөлөөх диэн этиэхпин баҕарабын. Эдьиийбит барахсан кэлэн кэпсээн-ипсээн бардаҕыныттан туора улахан сырдык уонна сылаас биһиэхэ курдук хаалар. Төһө да кэм-кэрдии уһуннар, Саха сирин олоҕор, сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит дьон сырдык мөрсүөннэрэ өйтөн-сүрэхтэн сүппэт. Саха сирин ытык киһитэ, далбар хотуна, талааннаах суруналыыс, уһуйааччы Нина Никитьевна Протопопова олоҕо, үлэтэ өрүү холобур буолан инникигэ сирдии туруоҕа.